A manufacturing company uses the following standard price of their compound in one batch of 100 kg of its production line. Now देखो कितना kg standard क्या बोला है, standard how much has been produced, 800 kg उसका उनका standard है. वो कैसे बनाए, 50 kgs of material X at the standard price of 2, 30 kg of material Y at a standard price of 3, and 20 kg of material Z at the standard price of 4. It means here they are using the 3 material, that is X, Y and Z. मतलब 3 material बोलो या तो 3 products बोलो. Okay. Now, if they what they have given the quantity. What is this? 50 kg, 30 kg, 20 kg. This is units. It is kg में दिया हुआ. So this is what nothing but this is a quantity which has been given, and it is a standard quantity. Whereas we have a standard price as well. Same way, let's see the actual mix for the batch of 120 kgs were as follows. देखो 100 का बैच इन लोग ने स्टैंडर्ड रखा था, बट कितने का हुआ एक्चुअल में 120 का. ओके, नाउ मतलब actual one is a higher than the standard. 60 kg of material X at the price of 3, 40 kg of material Y at the price of 2.5 and 10 kg of the material Z at the price of 3. Again, तीनों प्रोडक्ट का X, Y, Z का एक्चुअल भी दिया है along with their price. Calculate the different material variances. So here you have to calculate all your 5 variances. कितने भी we have a 5 material variances, so we have to calculate over here all the 5 material variances. अब देखो if we prepare a table तो it would be easier for us to interpret it up. देखो हम डायरेक्टली यहाँ से करने से बेटर है कि हम उसको टेबल में एटलीस्ट we write it down. अब देखो we have a 3 material, you write it down product or you write it down material. Standard or actual, same way, units, price and total, units, price and total. Even if you don't want to write units, this price and the total, so you can even write standard quantity, standard price and the standard cost. Okay, let's do. ठीक है, एक सम में ऐसे दिखाती हूँ. Standard quantity, standard price, standard cost. Even you can write down like this. Same way for the actual quantity, actual price and actual cost. Now we have a 3 products, so write it down: product X, product Y and product Z. What is a standard quantity for product X, that is material X? 50. Price is 2 rupees. So 50 into 2, 100 will be the cost. Same way, do it for the material Y. 30 kg is the standard quantity. 3 is the rate. So 30 into 3 comes to 90. Same way, do it for Z. 20 kg, 4 rupees. 20 into 4 is 80. Take the total. कितना आ रहा है? 100. देखो बराबर है. 100 kgs ही हम क्या करने वाले थे, हमने स्टैंडर्ड सेटअप किया था फॉर द प्रोडक्शन, तो वी गॉट 100 बराबर है. तो यस इट इज करेक्ट. नाउ लेट्स गो फॉर द एक्चुअल का 120 था ना, सो लेट्स गो फॉर द एक्चुअल वन. एक्चुअल का 60 यूनिट्स फॉर द एक्स इज द प्राइस, so 30 into 3 180. Same way do it for the y. 40 kg, 2.5 is the rate, so 40 into 2.5, 100. One is 10 kgs of material Z at the price of 3. So 10 kg in the units, 3 is the price, so 10 into 3 comes to 30. देखो 40
प्लस 60 प्लस 10 इट इज कमिंग टू 1110. बट हमने तो एक्चुअल में कितना डाला था? ऑब्वियसली 120 केजीज एक्चुअल में हुआ था. बट यर देखो, यर आई एम राइटिंग डाउन के टोटल कितना था? 120 का टोटल था. बट सिर्फ कितना हुआ है एक्चुअल में? 110 ही प्रोडक्शन हुआ. सेम वे लेट्स टेक अ टोटल ऑफ दिस थ्री. 180 प्लस 100 प्लस 30, 310. व्हाट दिस इंडिकेट्स कि अगर वन एक्चुअल आउटपुट अगर 120 केजी था एंड व्हेन वी आर कैलकुलेटिंग वी आर गेटिंग ओनली 1110, इट मींस जो 10 यूनिट्स है वो क्या हो गया? लॉस हो गया है. सो वी हैव अ लॉस ओवर ईयर ऑफ अ 10 यूनिट्स एंड वी डोंट नो द अमाउंट. Dash over here and take the write down the same total. 10 units ka this part was important because when you calculate this 60 plus 40 plus 10 सिर्फ 1110 आ रहा था. इट मीन्स जो 10 था उसका क्या हो गया? लॉस हो गया है. सो हियर इवन वी कैन फाइंड इट आउट द रिवाइज्ड क्वांटिटी एज वेल. वाई रिवाइज्ड क्वांटिटी? क्योंकि जो एक्चुअल बोला था और जो प्रोडक्शन हुआ है दैट इज नॉट द सेम. तो वी नीड टू फाइंड आउट द रिवाइज्ड एज वेल, रिवाइज्ड क्वांटिटी. So from the revised quantity, we can find it out the material mix variance and yield variance. Chalo. So let's start with a first one with a material cost variance. So material cost variance. See class, here even you can, अगर आपको individually find out नहीं करना है तो you can even take this whole of the total because we have find it out whole of the total. तो स्टैंडर्ड माइनस एक्चुअल, तो 270 इज द स्टैंडर्ड एंड 310 इज द एक्चुअल. तो इवन इंडिविजुअली एक्स वाई जेड के लिए कॉस्ट फाइंड आउट नहीं करना है तो भी आप डायरेक्ट भी कर सकते हो. ठीक है, लेट्स सी हाउ यू कैन डू इट अप. कितना है दिस टोटल स्टैंडर्ड कॉस्ट इज 270 and actual is how much? 310. So 270 minus 310, this will give you 40 adverse. ठीक है, तो अगर आपको इंडिविजुअली हर एक का नहीं करना है, दैट इज 100 माइनस 180, 90 माइनस 100, 80 माइनस 30, यू कैन डायरेक्टली फाइंड इट आउट फॉर द होल ऑफ द कॉस्ट. बिकॉज हमने डायरेक्टली देखो स्टैंडर्ड कॉस्ट हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया है, हमने एक्चुअल कॉस्ट को भी ऑलरेडी कैलकुलेट किया है. तो डायरेक्टली डू इट 270 माइनस 310. नाउ नेक्स्ट वन इज मटीरियल प्राइस वेरिएंस. सो व्हाट इज अ फॉर्मूला? actual quantity in bracket standard price minus actual price. So now we need to do for all the three material X, Y, and Z. What is the actual quantity given? 60. Standard price is 2. Actual price is 3. Bracket minus 1. 60 adverse. We can find it out for material Y. 40 is the actual quantity. 3 standard price. 5 is the actual one. .5. 40 but favorable. Okay, for the Z, 10, 4 minus 3,
This will be equal to 10, 1, 10 favorable. Now material price find out kiya. Next one is a material usage variance. So same way you have to find it out for all the three X, Y and Z. Standard price into, in brackets, standard quantity minus actual quantity. So standard price is 2 for material X. Standard quantity कितना है देखो, 50 minus 60. Negative 10. Same way for the Y. 3 is a price, standard price. Quantity देखते हैं, 30 and 40. So we do it for the Z. What is the standard price? 20 is the standard one. And actual is how much? 10. Positive 10. 40, but favorable. You can do the verification as well. So material cost variance. Material cost कितना आया? 40 adverse equals to material usage variance. Material usage variance का total करो. 20 adverse plus 30 adverse. So this will be 50 adverse minus 40 favorable. So 10 adverse. Plus material price variance. 60 plus 60 and 20 plus 10 is 30. So 60 minus 30. So this will be 30 adverse. आ गया? 10 plus 30 adverse. So 40 आ जाएगा. So it means the sum is correct. Now we have to find out another two variances, that is material mix variance and the material yield variance. For this, first we need to find out the revised quantity. Let's find out the revised standard quantity. What is the formula? Actual mix divided by standard mix into standard quantity. Okay. Actual mix divided by standard mix to standard quantity. Let's find it out for all the three X, Y, and Z. Now, what is the actual mix over here? $50 divided by standard mix आया था 100 into standard quantity was how much? 1110. तो सिर्फ 1110 ही आया था. This is equals to how much? 55. Same way find it out for the Y. 30 divided by 100 into 1110 equals to 33.
20 divide by 100, 110 is to 22. We have find it out the revised quantity. Now by applying the formula, we can find it out the material mix variance and the material yield variance.